Ahellil wis 5, Psaume 5. Imeqqranen n icennayen, s ijewwaqen, ahellil n Dawed. Ḥess-d i lehdur-iw, ay Ameɣlal, wali-d nnhati-w. Efk-d tameẓẓuɣt i teɣri-w, ay agellid-iw, ay Illu-yiw, ar ɣur-k kan i ttɛenniɣ. Ay Ameɣlal, sel-d i ṣṣut-iw taṣebḥit, akken ara yali wass, ad zziɣ udem-iw ar ɣur-k, ad rǧuɣ. Axaṭer ur telliḍ ara d Illu iḥemmlen lbaṭel, ccer ur yesɛi ara amkan ar ɣur-k. Imejhal ur ttbeddan ara zdat-k, tkerheḍ akk widak ixeddmen lbaṭel, tessengareḍ ikeddaben. Ameɣlal ikreh iqettalen akked iɣeddaren. Ma d nekk, s ṛṛeḥma-k tameqqrant, ad ruḥeɣ s axxam-ik s leqder d ameqqran, ad seǧǧdeɣ di lǧameɛ n iqedsen. Ay Ameɣlal, ttawi-yi di lewqama ɣef ddemma n yiɛdawen-iw. Semsawi abrid-ik zdat-i. Ulac tidet deg wayen i d-qqaren. Ul-nsen isfillit ala i nnger. Imi-nsen d aẓekka yeldin, iles-nsen yettɣurru. Ḥkem fell-asen, ay Illu, rreẓ leɛzayem-nsen. Tlef-iten ɣef ddemma n waṭas n ddnubat-nsen, axaṭer kkren-d ar ɣur-k, ɛuṣan-k. Ad ferḥen akk ma llan widak i k-ittdarin, kečč tettḥarabeḍ fell-asen, nitni dayem ttilin di lferḥ. Yis-k ferḥen wid iḥemmlen isem-ik. Ay Ameɣlal, tettbarakeḍ aḥeqqi, lehna-inek tettḥarab fell-asen amzun d taseddarit.